Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kidshanu b'mitzvotav, v'tzivanu lehadlik ner shel Shabbat. Page 13, sing a new song. Shiru l'Adonai, shir hadash, shiru l'Adonai kol haaretz, shiru l'Adonai baruch hu shemo, basru miyom leyom yeshuato, zabru v'agonim kevodu, kol העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני, ומעולם מאוד. היי, לה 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 זמרו לאדוני בכינור. זמרו לאדוני בכינור. Page 16. בכינור בקול זמרה, בחצוצרות בקול שופר. הריעו לפני המלך Yeah.
יחד הרים ירננו לפני אדוני קיבה ישפוט הארץ ישפוט תבל וצדק Page 18, Kol Adonai, the voice of God. Mizmor leDavid. Havul Adonai b'nei Eli. Havul Adonai kavod va'oz. Havul Adonai kevod shemo. Yishtachavu l'Adonai b'hadrat kodesh. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Kol Adonai al hamayim, el hakavod hirim. Adonai al mayim rabim, al mayim rabim. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Kol Adonai b'koach, Kol Adonai be'adar, Kol Adonai shomer nezim, v'yishamer Adonai et darvei alvanon. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. Ay, lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Kol Adonai lamavul yashar. Vayeshev Adonai melech leolam. Adonai oz yamo yiteh. Adonai yivarech et amo v'shalom. Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai, Kol Adonai. L'chadoti likrat kala b'nei Shabbat nekavela. Everybody. L'chadoti
בני שבת נקבלה. מתנערים מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי ביתה לחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך נותני לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך נותני לקראת כלה, בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך ומי אורי, אורי אורי שירה פרי, אלון אדוני אלי תהילה. לך נותני לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך נותני לקראת כלה, בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוטי, ואת אדוני תריצי, על יריש בית פרתי, ונשמחה ונגילה. לך נותני לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך נותני לקראת כלה, בני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי כלה, בואי כלה. Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. Greet your neighbors, greet your friends. Welcome them all online. Say Shabbat Shalom. Hug your family close. It's good to give thanks for this day, for Shabbat, for being together. Whether we're online or in person, we're together in spirit. Page 22. מזמור שיר יום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון. טוב, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונה בלילות, בלילות. טוב להודות, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון. טוב, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון. מה גדלו, מה גדלו מעשיך היה, ועוד עמקו מחשבותיך. Deep breath. מה גדלו
מעשיה מאוד עמקו מחשבותיך צדיק אתה אמר יפרח כארץ בלבנון יזכה שתורי בבית אדוני בחצות אלוהינו יפריחו אור ינור ושעירה תשני ורעננים יהיו להגיד כי ישר אדוני סורי ולא הבלטה בו. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. When God began to create the heavens and the earth was tohu vavohu, a formless, empty void. This is how our creation story begins. Nothingness into which God introduces order. God separates light from dark, day from night, sea from sky, water from land. Swirling chaos transforms into a balanced, calm, and perfect world. But our tradition has another version of the world at its beginning. Howard Schwartz offers this interpretation of a Kabbalistic myth. At the beginning of time, God's presence filled the universe. When God decided to bring this world into being, to make room for creation, God first drew breath, contracting God's self. From that contraction, darkness was created. And when God said, "Let there be light," the light that came into being filled the darkness, and 10 holy vessels came forth, each filled with primordial light. In this way, God sent forth those 10 vessels like a fleet of ships, each carrying its cargo of light. Had they all arrived intact, the world would have been perfect. But the vessels were too fragile to contain such a powerful divine light. They broke open, split asunder, and all the holy sparks were scattered like sand, like seeds, like stars. In the Torah, the world is created by elements coming together. In this Kabbalistic telling, creation begins with a shattering. And with this shattering, something sacred is released. Light and life emerge from the brokenness. One of the things we can learn from this story is that brokenness is at the very root of being. It is not something to be shunned or shamed. This moment in the cycle of Jewish time is set aside precisely for dwelling in our brokenness,
2 weeks ago, we observed the 17th of Tammuz, commemorating the breach of Jerusalem's ancient walls. Next week, we observe the fast of Tisha B'Av, a day of mourning for the destruction of the temple. To these days, our tradition has added many other calamities. The 17th of Tammuz is also the date assigned to the moment when Moses smashed the first tablets of the Ten Commandments. Tisha B'Av is also remembered as the date of the expulsion from Spain. We remember these horrible moments in the life of our people, and we weep, and we wail, and we mourn what has been lost. But amid all this brokenness, there is something else. This Shabbat, which falls between these days of devastation, is called Shabbat Chazon, the Shabbat of vision. This name comes from the first word of this week's Haftarah, the prophetic vision of Isaiah, beginning with these words: Chazon Yeshayahu ben Amoz asher chazah, the vision of Isaiah son of Amoz, who saw. Now the word chazon, vision, and the verb chazah do not mean to see in the literal sense. These are words of prophecy, of perception, of a kind of seeing that transcends the ability of the eye. Isaiah's vision in this time of brokenness is one of repair, of the promise of teshuvah, in which we return to God and God returns to us, restoring our fortunes, building a future. My beloved teacher, Malila Helner Eshed, speaks compassionately about this moment in Jewish time as a crisis. A moment of crisis, she teaches, is the time to let loose our tears, to search our hearts and our souls. It is what makes us human. But Malila is careful to point out that crisis is not equivalent to tragedy. In both Hebrew and English, the word crisis can be a synonym for a turning point. And so Malila expounds on the Hebrew word mashber, from the root shin bet resh, meaning to break or smash. Shever is a breach, a rift, or a fracture. Lishbor is to break, and mashber means crisis. But in the sacred texts of our tradition, this word has a variety of meanings. In the book of Exodus, this is the root used when Moses smashes those tablets that we mourn on the 17th of Tammuz. Vayichar af Moshe vayashlech miyadav et haluchot. In a rage, Moses hurled the tablets, vayishaber otam tachat hahar, and shattered them at the foot of the mountain. In 2 Kings and later in Isaiah, mashber means birthing stool, a chair that positions a laboring mother to aid her in her delivery. It may also mean cervix. And in this context, it's not as much a turning point as the point of no return. And the latter chapters of Genesis tell the story of Jacob and Joseph in Egypt, replete with this same root. But in this context, shever doesn't mean breaking, it means grain or sustenance. And the words lishbor and mashbir have to do with apportioning said grain. And finally, the mishberei yam, the great ocean breakers that we just sang about in Psalm 93. Mikolot mayim rabim,
Adirim mishperei yam, adir bamarom Adonai. Adonai, majestic on high, sits above the thundering of mighty waters, more majestic than the breakers of the sea. Each of these meanings is connected to the idea of crisis as a moment not only of dramatic change, but of the move toward growth and life. Mashber as birthing stool or cervix gives life in the most literal sense, as a child breaks free from the womb. Shever is the life-giving grain whose sprouts cleave the earth in order to reach toward the light and grow. And Joseph, the mashbir, breaks open the grain stores and saves Egypt from famine and death. But the mishperei yam, the powerful breaking waves, may offer the most nuanced understanding of our root word. In the book of Jonah, the ambivalent prophet cries to God, Kol mishparecha v'galecha alai avaru. All your breakers and your waves have swept over me. Jonah decries the waves as a place of death, but the truth is, he did not drown. The great waves kept Jonah afloat and carried him to the next stage of his journey. In the face of the mishperei yam, there is a choice. As Malila puts it, we can ride the waves to safety, or we can be engulfed by them. The experts agree, if you are caught in a powerful current, do not try to swim for shore. The safest way to survive a dangerous wave is to not fight it. In a time of crisis, we can resist the moment of change or accept what is before us and allow it to bear us forth. It's all a matter of perception, isn't it? We can choose to see a moment of crisis as a breaking point, or we can see it as a breakthrough. Our tradition instructs us to spend these weeks of Tammuz and Av weeping and wailing for the catastrophe of destruction. But when the walls of Jerusalem were broken, our people experienced the beginning of a breakthrough. When the temple was destroyed and Israel was exiled, God's presence came with us. Ezekiel's powerful vision of the divine happens in Babylon. Could he have had this vision when he was home safe and sound? Had the temple remained, could we have developed the sacred creativity that led us to transform worship from sacrifice to prayer, to elevate justice and righteousness above chauvinism, to break open the words of the Torah and give life to vast oceans of interpretation and towering mountains of holy discourse? We need days like Tisha B'Av. We need time to sit with our grief, and not just because Ecclesiastes tells us that there is a time to weep. Even if a crisis yields positive change, all change brings some kind of loss. But loss and growth walk hand in hand. There is no creation without rupture, and brokenness can reveal new inspiration.
The Kabbalists who spoke of the shattering of vessels when God began the work of creation must have understood this. And although our latter-day prophet Leonard Cohen may not be considered a Kabbalist, his song Anthem brings a most clear and poignant expression to the life that comes from brokenness. There is a crack in everything. That's how the light gets in. Shabbat Shalom. We continue with the Baruch Hu on page 146, and we rise. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, משפטנו וקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך, לעולם ועד. כי הם חיינו, ויורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמת. אמת אמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. אמת אמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו, ואין זולתו, ואין זולתו, אנחנו ישראל עמו. אבותינו מיד לחים, ענו עלינו מכף כל העריצים. אמת אמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי
אלוהינו, אמת אמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני, אלוהינו, ואין זולתו, ואין זולתו, ענק ישראל עמו, הפותנו מיד לחים, הגולנו מכף כל העריצים. אמת אמונה כל זאת, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, הכנו שירה בשמחה רבה, ויאמרו כולם. מי כמוך, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, תורה תהילות, עושה פלא נורא תהילות, עושה פלא, מלכותך ראו בניך, בוקע הים לפני משה, משה ומרים, צדי ענו ואמרו אדוני, ימלוך לעולם ועד, לעולם ועד. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, תורה תהילות, עושה פלא נורא תהילות, עושה פלא, עושה פלא. ונאמר כי יבחר אדוני את יעקב והוא יהלום יד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. The Shamru, page 154. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם פרי תורה, בני ובין בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי, וביום השביעי שבת וינפש. ושמרו לישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם בני תורה, בני ובין בית ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. תהילתך
ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אהבות ואימהות, ומביא גאולה לפני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, נופלים ברופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני אחר, מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממיט ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות הכל, ברוך אתה אדוני מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך הסלע. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We now offer a prayer for healing. Mishaberach Avotenu v'Imotenu, Avraham, Yitzchak v'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel v'Leah, Hu Yivarech et HaCholim. Peter Arno, Leon Beltzer, Marilyn Beltzer, Esther Bat Chaim, Harriet Foyer, Joe Fuller, Muriel Goldstein, Gordon Levine, Rivka Miriam Bat Leah Vasol, Marcia Mountain, Nicholas Peterson, Alter Aharon Ben Razel, Ruth Sherman, Stephen Solander, Harrison Steinberg, Joanne Weinrib, Harav Yaakov Ben Michael Esther. And if there is someone for whom you are praying for healing and you'd like to share their names out loud or in your hearts, please do so now. May the Holy Blessed One be filled with compassion for their strength to be revived and for their spirit to be renewed. And let us say, Amen. We continue with the Aleinu on page 282, and we rise. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות אדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, מושב עיקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו, ושכינתו זו, בגודל מרומים. הוא אלוהינו אינו, אמת מלכנו ופסולתו, כך כתוב בתורתו, ידעת היום, ידעת היום להשם אותה, ולברך אני אדוני
Our thoughts now turn to those who have departed from this earth. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. We extend our sympathies to those who have lost loved ones in recent weeks: Charlotte Goose, Sheldon Horowitz, Edward Marin, John Lewis. And we remember the following yahrzeits of years past: Ryan Barkin, Deanna Bash, Joseph Belanoff, Margaret Cohn, Alfred Eichler, Annette Engelhart, Samuel Gerber, Richard Gershon, Sue Glassman, Lois Granite, Julius Jolson, Dorothy Carr, Sylvia Katz, Albion Kustler, Ray Koppelman, Labori Crass, Philip Leffler, Estelle Levine, Sylvia Pankin, Nina Phillips, Saul Radin, Harold Ruthizer, Benjamin Schechter, Louis Schreiber, May Silberman, Barry Wiesenfeld. And if there are those for whom you are saying Kaddish and you'd like to share their names out loud or in your hearts, please do so now. We turn to page 294 for the Mourner's Kaddish, and we rise as we are able as one community. Yit gadal v'yit gadash shemei rabbah, be'alma divrach yerutei ve'amlich malchutei, b'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala u'vizman kariv v'imru amen. Yehesh shemei rabbah mevorach le'olam u'le'almei almaya. Yit barach v'yishtabach v'yit pa'ar v'yit romam v'yit naseh. V'yit hadar v'yit aleh v'yit halal shemei dekudesha barichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Oseh shalom imromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. We end our service with words of blessing. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and may God protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's face shine upon you and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasim lecha shalom. May you feel God's presence with you always and may God give you peace. Alleluia,
Shabbat Shalom. May this Shabbat be a time of rest, a time of wholeness, and a time of peace. Shabbat Shalom.